Mi padre me juró que los maricones como yo merecían que les arrancaran el corazón con las uñas. Y yo le creí hasta que el mío latió por un desconocido en una pantalla. Alejandro no era solo una voz ronca en una app de música underground, era el veneno que me hacía sangrar en silencio. Mientras Granada me ahogaba en su calor asfixiante. Y entonces, en una noche de jazmín y mentiras, su susurro me encontró en carne y hueso. Y supe que el infierno no era fuego, sino el amor que te obliga a elegir entre tu piel y tu alma. Me llamo Diego. Y en Granada, donde las calles se enredan como venas bajo la piel de la Alhambra, he aprendido a respirar con el peso de un secreto que me aplasta el pecho. Tengo 28 años. Trabajo en una librería polvorienta del Albaicín, rodeado de tomos amarillentos que hablan de amores imposibles en la España de antaño. Pero ninguno se atreve a nombrar el mío. Mi vida es un ritual de sombras, madrugo para evitar las miradas de los vecinos que chismorrean sobre el solterón que no mira a las chicas. Almuerzo solo en un bar de tapas donde el olor a aceite frito me revuelve el estómago. Y por las noches, cuando el sol se hunde tras la Sierra Nevada como un moribundo, abro esa app. Se llama Voces Ocultas. Un rincón digital donde extraños comparten fragmentos de canciones a capela. Susurros roncos que se entretejen con beats electrónicos. No es Tinder. No es porno, es un refugio para almas que cantan lo que no pueden decir. Allí encontré a Alejandro por primera vez. O mejor dicho, a su voz. Era una noche de julio, con el aire tan denso que parecía que podías masticarlo. Yo estaba tirado en mi colchón raído, el ventilador zumbando como un insecto moribundo. Y subí un clip mío tarareando Hijo de la Luna con la garganta apretada por el calor y la soledad. Al día siguiente. Un mensaje, tu voz tiembla como si cargara el peso del mundo. Déjame cantarte algo que lo alivie. Adjunto. Un audio de 2 minutos. Su voz era grave, como grava rodando por un río seco, cubriendo una versión cruda de La Llorona. No era perfecta, había grietas. Pausas donde el aliento se quebraba. Pero en esas imperfecciones me vi reflejado. Respondí con un corazón. Y así empezó, intercambios de audios. Confesiones disfrazadas de letras. Él hablaba de Granada como si la llevara en las venas, el sol quema las mentiras. Diego. Pero no las borra. Y yo le contaba de mis días en la librería. De cómo los turistas tocan los libros como si fueran reliquias. Pero nadie toca mi alma. No le había dicho mi nombre al principio, en la app. Éramos anónimos. Avatares borrosos. Pero una semana después, en un clip donde improvisaba sobre el amor prohibido en los poemas de Lorca, solté mi nombre como un suspiro traidor. Diego. Lo llamé. Y él respondió, Alejandro. Sonaba como si lo hubiera estado esperando toda la vida. Empezamos a compartir más. Él era profesor de guitarra en un conservatorio del centro. De 32 años. Con una risa que vibraba como cuerdas flojas. Hablaba de su familia conservadora en las afueras. De un hermano que lo vigilaba como un guardia civil. De noches en las que tocaba en bares de flamenco para ahogar el vacío. Yo le conté de mi padre. Un exmilitar que aún vive en el piso de arriba. Con su bigote canoso y sus sermones sobre la hombría verdadera. La que no se dobla ante esos vicios de ciudad. Mi madre murió cuando yo tenía 10. De cáncer que se comió su cuerpo como el realejo se come las sombras. Y desde entonces, mi padre me crió con puño de hierro y Biblias polvorientas. Eres hombre. Diego. No un debilucho que llora por tonterías.
Me repetía mientras me obligaba a jugar al fútbol en plazas donde los chicos me miraban con curiosidad que yo devolvía con pánico. Nuestra conexión creció como hiedra en las paredes de la catedral, sutil, pero asfixiante. Sus audios se volvieron diarios, yo los escuchaba caminando por el paseo de los tristes. El darro murmurando secretos a mis pies. Imaginando su rostro en cada sombra. Una vez. Me envió una grabación desde la Alhambra. El viento silbando entre los arcos mientras cantaba Dos gardenias. Para ti, Diego. Porque tu voz me hace creer que no estoy solo en esta jaula dorada. Mi corazón se aceleró. Un tambor de guerra en el pecho. Le respondí con un poema recitado. Uno de los míos. Sobre un amor que se esconde en las grietas de la sierra. No era solo música, era terapia. Un hilo que me sacaba del pozo donde mi padre me había tirado. Él. Con su homofobia grabada en cada arruga. Me había advertido, si alguna vez te veo con un tío. Te echo a la calle como a un perro. Y yo. Cobarde. Asentía. Tragándome las lágrimas con el gazpacho que preparaba para él los domingos. Pero la Vica CH no era solo mi padre, era el silencio que me carcomía por dentro. En la librería. Mi jefa. Una viuda llamada Carmen con ojos de halcón. Me pinchaba, cuando vas a sentar la cabeza. ¿Diego? Hay una sobrina mía. Reía. Desviaba. Pero cada palabra era un clavo en la carne. Mis amigos pocos. Superficiales salían de fiesta a las discotecas del centro. Persiguiendo faldas y cervezas. Y yo me excusaba con mañanas tempranas. La verdad era que el miedo me paralizaba, Granada. Con su belleza traicionera. Era un nido de chismes. Un beso robado en un callejón del Sacromonte podía convertirse en escándalo al día siguiente. Y yo no era Lorca, no tenía el lujo de la genialidad para perdonar mis pecados. Alejandro era mi escape. Pero incluso allí. La duda me mordía, ¿y si él era hétero? ¿Jugando a lo romántico por lástima? Sus palabras eran fuego. Pero el fuego quema. Las semanas se convirtieron en meses. Y nuestros audios se volvieron más íntimos. Él me describió su cuerpo en metáforas, mis manos callosas de tanto rasguear. Diego. Anhelan tocar algo más suave que cuerdas. Y yo. En la oscuridad de mi habitación. Me tocaba imaginándolo. El sudor pegándome la camiseta al pecho mientras el eco de su voz me llevaba al borde. Una noche. Ebrio de vino de la Alpujarra. Le confesé, Alejandro. Tu voz me hace desear cosas que me aterran. Silencio en su respuesta. Luego, yo también. Diego. Pero en Granada. Desear es un lujo que pagamos con sangre. No era una declaración. Pero lo sentí como una promesa. Empecé a soñar con él, su silueta contra el sol poniente. Sus labios curvándose en una sonrisa que me desnudaba. Despertaba con el corazón en la garganta. Mirando el techo agrietado como si allí estuviera escrito mi destino. Mi padre notaba el cambio, sus ojos se entrecerraban cuando me veía con el teléfono. ¿Estás raro? Hijo. ¿Alguna mujer te tiene loco? Mentía. Decía que era el trabajo. Pero él olfateaba la falsedad como un sabueso. Una tarde. Mientras pelaba patatas en la cocina, el cuchillo deslizándose como una amenaza. Me soltó, he oído que en el barrio hay uno de esos. Invertidos. Si te cruzas con él. Cruza la calle. No contaminen nuestra sangre.
El cuchillo tembló en mi mano. Un corte superficial en el dedo que sangró como mi secreto. Subí a mi habitación. Abrí la app. Y el audio de Alejandro me salvó, una balada flamenca sobre amores rotos. Su voz quebrándose en el estribillo. Por ti. Diego. Terminaba. Lloré entonces. No por el dolor, sino por la belleza de saber que alguien me veía. Aunque fuera a través de ondas invisibles. Pero el DNN crecía. Como la niebla que sube del Genil en invierno. Empecé a obsesionarme, rastreaba sus perfiles en redes. Aunque él no subía fotos. Solo sombras de guitarras y atardeceres. Una vez. En un clip. Mencionó un bar en el Realejo. El Duende. Donde tocaba los viernes. Mi pulso se aceleró, podría ir. Verlo en persona. Confirmar que no era un fantasma. Pero el miedo me clavó al suelo, ¿y si su voz en vivo me rechazaba? ¿Y si mi padre se enteraba? Pasé esa noche caminando sin rumbo por las cuevas del Sacromonte. Los gitanos cantando coplas que dolían como navajas. Preguntándome si el amor valía el exilio. Así transcurrieron los días. Un ciclo de euforia y pánico. Alejandro se volvió mi ancla. Pero también mi cadena, cada audio me elevaba. Cada silencio me hundía. Y en el fondo, sabía que Granada, con sus murallas invisibles, no perdona a los que sueñan demasiado alto. La rutina se volvió un tormento disfrazado de normalidad. Por las mañanas. Bajaba las escaleras crujientes del piso familiar. El olor a café quemado de mi padre impregnando el aire como un recordatorio de deudas pendientes. Él ya estaba en la mesa. El periódico abierto en una página de sucesos donde un crimen pasional ocupaba los titulares. Esposa mata a marido infiel en arrebato de celos. Gruñía algo sobre la decadencia moral. Y yo asentía. Sirviéndole el desayuno con manos que temblaban por el último audio de Alejandro. Guardado como un talismán en mi bolsillo. Come. Hijo. Que los hombres fuertes no se distraen con nimiedades. Decía. Y yo masticaba el pan duro pensando en cómo su definición de fuerza me estrangulaba. En la librería. El polvo de los libros se adhería a mi piel como culpa acumulada. Carmen. Con su delantal manchado de tinta. Me lanzaba indirectas mientras ordenaba estanterías de novela negra. Diego. ¿Sigues con esa, amiga virtual? Cuidado. Que las redes son trampas para solitarios. Reía nervioso. Reorganizando los volúmenes de Goitisolo. Cuya saga de los Marx me había enseñado que el deseo homosexual era un fuego que quema desde dentro. Los clientes pasaban. Turistas con acentos yanquis pidiendo guías de la Alhambra. Locales comprando bestsellers rosa que contrastaban con mi realidad gris. Una vez. Un chico de mi edad entró. Ojos verdes y sonrisa ladeada. Preguntando por poesía erótica. Nuestras miradas se cruzaron un segundo de más. Y sentí el calor subir por mi cuello. ¿Recomiendas algo? ¿Prohibido? Preguntó. Y yo. Tartamudeando. Le pasé el público de Lorca. Salió riendo. Y yo me quedé allí. Con el corazón galopando. Odiándome por no haber dicho más. Alejandro y yo escalábamos en intimidad. Sus audios ahora incluían confesiones, mi ex me dejó porque no podía con mi sensibilidad. Diego. Pero contigo. Siento que puedo ser yo. Yo le hablaba de mi padre. De cómo sus palabras eran balas que rebotaban en mi armadura agrietada.
Una noche, después de una discusión con él, me había pillado tarareando una copla demasiado sentimental. Le envié un clip llorando: Alejandro. A veces pienso que sería más fácil si no sintiera nada. Su respuesta llegó al alba, su voz suave como el jazmín en la brisa, recitando un fragmento de Machado: Caminante. No hay camino. Se hace camino al andar. Y al final, un susurro: camina hacia mí. Diego. Estoy en el Duende este viernes. El mundo se detuvo. El Duende. Podía ir. Podía verlo. El viernes llegó como una tormenta contenida. El sol se ponía en tonos de sangre sobre la catedral. Y yo, en mi habitación, me vestí con la camisa mejor que tenía, blanca, planchada a escondidas. Mi padre, viendo mi reflejo en el espejo del pasillo, frunció el ceño: salida de hombres. No te metas en líos. Que aquí en Granada todos se conocen. Asentí. El estómago un nudo de cuerdas. Bajé las escaleras del Albaicín. Las calles empedradas resbaladizas por la lluvia reciente. El aroma a tierra mojada mezclándose con el de las freidoras de churros. El Duende era un antro en el Realejo. Paredes encaladas con pósters descoloridos de camarón. Mesas pegajosas de vino derramado. Entré. El humo de cigarrillos envolviéndome como un velo. La guitarra ya rasgueando en el escenario improvisado. Lo vi antes de que él me viera. Alto. Delgado. Cabello negro revuelto cayendo sobre la frente. Dedos largos danzando sobre las cuerdas como amantes desesperados. Cantaba "Ay, amor" con esa voz que conocía de memoria. Pero en vivo era un trueno, ronca. Vibrante. Cargada de un dolor que me erizaba la piel. Me senté en una esquina. Pedí un tinto que apenas toqué. Mis ojos fijos en él. Terminó la canción. Aplausos dispersos. Y entonces, como si el destino fuera un sádico, sus ojos barrieron la sala y se detuvieron en mí. Sonrió. Una curva lenta que me derritió los huesos. Bajó del escenario. Charló con parroquianos. Y se acercó. Tú debes ser el que tiembla como el mundo, dijo. Su voz ahora tangible. Cálida contra mi oído. Diego. Mi nombre en sus labios fue un terremoto. Hablamos toda la noche. Pidió otra ronda. Se sentó frente a mí. Sus rodillas rozando las mías bajo la mesa. Habló de su vida: creció en un barrio obrero de La Chana, donde el machismo era ley. Su padre un camionero que lo apaleaba por no ser lo suficientemente hombre. Me salvó la guitarra. Diego. ¿Y ahora? Tú. Yo le conté de la librería. De Lorca escondido en mis bolsillos. De cómo su voz me había hecho cuestionar el silencio que me asfixiaba. Reímos. Bebimos. Y por un momento, Granada se sintió como un sueño posible. Cuando el bar cerró, me acompañó hasta la Plaza Nueva. El darro negro como tinta bajo la luna. Ven a mi clase el lunes, dijo. Su mano rozando mi brazo. Te enseñaré a tocar. Asentí. El pulso un tambor flamenco. Y nos despedimos con un abrazo que duró demasiado. Su pecho contra el mío. Su aliento en mi cuello. Regresé a casa flotando. Pero la realidad me esperó en la puerta.
Mi padre. Insomne. Fumando en el balcón, ¿de dónde vienes tan tarde? Hueles a bar de mala muerte. Mentí. Dije amigos del trabajo. Pero sus ojos perforaron la mentira. Subí. Me derrumbé en la cama. El teléfono vibrando con un audio, gracias por esta noche. Diego. Eres real. Dormí con su voz de nana. Pero el amanecer trajo la resaca de la verdad, había cruzado una línea. Y en Granada. Las líneas se convierten en abismos. Los días siguientes fueron un torbellino de euforia contenida. Fui a su clase en un local húmedo del centro. Lleno de alumnos adolescentes que me miraban con curiosidad. Alejandro me enseñó acordes básicos. Sus dedos guiando los míos sobre las cuerdas. Un contacto eléctrico que me hacía tartamudear. Relájate. Diego. La música es como el amor, fluye si la dejas. Después. Caminábamos por el río. Compartiendo helados de turrón. Hablando de todo y nada. Él me contó de su salida del armario fallida, un novio de la universidad en Sevilla que lo dejó por presión familiar. Dejándolo con cicatrices que cubría con sonrisas. Yo. ¿Más cauto? Solo insinuaba mi lucha con mi padre. El peso de la tradición que nos aplastaba como las murallas nazaríes. Pero el DNA se filtraba en grietas. Mi padre empezó a husmear, revisaba mi teléfono cuando creía que dormía. Encontraba la app y fruncía el ceño ante los audios. ¿Qué es esta mierda de voces de maricas? Murmuró una vez. Y yo lo negué. El corazón en la garganta. Alejandro. Ajeno. Me presionaba suavemente, dime cuando estás listo para más. Diego. Quiero verte sin máscaras. Y yo quería. Dios. Como quería, besarlo en los jardines del Generalife. Donde las fuentes susurran secretos eternos. Pero el miedo era un perro fiel. Ladrando en mi cabeza. Una semana después. En su apartamento un ático diminuto con vistas a la sierra. Pósters de Sabina en las paredes. Cruzamos el umbral. Cenamos paella recalentada. Bebimos albariño hasta que las palabras se volvieron confesiones. Te quiero. Diego. Dijo. Su mano en mi mejilla. Y yo. Con lágrimas. Respondí lo mismo. Nos besamos entonces. Un beso que sabía a sal y a libertad. Sus labios firmes. Su cuerpo presionando el mío contra la pared. Fue tierno. Urgente. Un desahogo de meses de contención. Durmió conmigo esa noche. Su respiración rítmica como una canción de cuna. Y por primera vez. Me sentí entero. Pero la mañana trajo la sombra. Desperté solo, él había dejado una nota, clase temprana. Vuelve pronto. Sonreí. Pero al salir. En la calle. Un vecino de mi padre me vio, Diego. ¿Noche larga? El chisme volaría como el viento del levante. El idilio duró lo que un suspiro en la brisa de la vega. Alejandro y yo nos veíamos a escondidas, tardes en su ático. Donde el sol filtraba a través de persianas rotas. Pintando su piel desnuda en tonos ámbar, noches en parques olvidados del Zaidín. Besándonos bajo olivos centenarios que guardaban nuestros gemidos como secretos ancestrales. Su cuerpo era un mapa que exploraba con reverencia, las cicatrices de su espalda de antiguas palizas paternas. Los músculos tensos de rasguear la guitarra. El vello oscuro que descendía como un río hacia su deseo.
Me hacía el amor con una ternura feroz, susurrando mi nombre como una plegaria. Y yo, en sus brazos, olvidaba el mundo. Eres mi Alhambra, Diego, decía, trazando círculos en mi pecho. Complejo, hermoso, imposible de conquistar del todo. Pero Granada no olvida, acecha. Mi padre, con su instinto de sabueso, intensificó el escrutinio. Una noche, al volver de una cita con amigos, me esperó en la cocina. Una botella de anís medio vacía sobre la mesa. Siéntate. Hijo. Tenemos que hablar. Su voz era grave. Los ojos inyectados en rojo. Saqué el teléfono para un audio de Alejandro, un fragmento de Tango de la Menegilda que me calmaba. Pero él lo arrebató. Dame eso. Ojeó. Encontró la app. Reprodujo un clip mío. Mi voz. Vulnerable. Confesando un poema de amor. Su rostro se contorsionó. ¿Esto es lo que haces? ¿Cantar como una puta de taberna? Intenté explicarle, era música. Arte. Pero él escupió, arte de invertidos. He oído rumores. Diego. Ese profesor de guitarra. ¿Es él? Te lo advierto, si te metes en eso. No eres mi hijo. El mundo se inclinó. ¿Cómo lo sabía? El vecino. Claro. Me quedé mudo. El pánico un yugo en el cuello. Él se levantó. Tambaleante. Y me señaló con el dedo tembloroso, mañana vas a la iglesia con el cura Ramírez. Confiesas tus pecados. ¿O te echo? La familia Alarcón no cría maricones. Subí las escaleras a trompicones. Me encerré. Y llamé a Alejandro. No audio, llamada real. Su voz al otro lado un bálsamo. Ven a casa. Sollocé. Llegó en media hora. Su silueta en la puerta trasera como un ladrón de corazones. Lo abracé en el pasillo oscuro, contándole todo entre jadeos. No dejaré que te haga daño, murmuró, besándome la frente. Esa noche, en mi cama estrecha, nos amamos en silencio. Sus movimientos un himno mudo contra el odio de abajo. Durmió poco, al amanecer. Se fue por la ventana como un fantasma. La vi KCH se enraizaba más profundo. Un veneno lento. En la librería. Carmen notó mi palidez, pareces un zombi. Chaval. ¿Problemas de faldas? Negué. Pero el secreto me comía vivo. Alejandro y yo planeábamos escape, un piso compartido en el centro. Diego. Lejos de las sombras. Sonaba idílico. Pero el dinero era un muro y yo ganaba lo justo para libros y pan. Él, con sus clases, apenas cubría el alquiler. Además, mi padre controlaba mi vida como un general su tropa, sin su bendición. Era el desamparo. Empecé a mentir más, salidas fingidas. Audios borrados. Un doble yo que me fragmentaba. Una tarde. En el Generalife. Donde los cipreses susurran eternidades. Le confesé mi terror. Estábamos sentados en un banco de mármol. Sus dedos entrelazados con los míos. Ocultos por una enredadera. Tengo miedo de perderlo todo.
Alejandro. A ti. A mí mismo. Él me miró. Ojos oscuros como el genil en tormenta, el miedo es el verdadero armario. Diego. Salgamos juntos. Asentí. Pero el nudo en el estómago persistía. Esa noche. En su ático. Mientras él cocinaba gazpacho con tomates maduros de la huerta. Recibí un mensaje de mi padre: si no vienes a misa mañana, busca dónde dormir. El gazpacho se volvió ceniza en mi boca. Fui a misa. Por supuesto. La catedral gótica. Con sus arcos que se elevan como acusaciones. Me aplastó. El cura Ramírez. Un hombre enjuto con sotana raída. Me miró durante la confesión como si oliera el pecado. Dios perdona. Hijo. Pero el hombre no. ¿Qué te aflige? Tartamudeé sobre tentaciones. Y él recitó salmos contra la sodomía. Su voz un látigo. Salí temblando. El sol de mediodía quemándome la nuca. Y corrí a la librería. Allí. Entre estantes. Llamé a Alejandro: no puedo más. Él sabe. Su respuesta fue inmediata: ven esta noche. Hablaremos con él. Juntos. Pero el destino. Caprichoso como un duende flamenco. Intervino. Esa tarde. Un cliente dejó caer un libro Platero y yo de Jiménez. Y al agacharme, vi un sobre en el suelo, dirigido a mí. Letra temblorosa de mi padre. Dentro. Una nota: sé lo tuyo con ese cabrón. Si no lo dejas, te desheredo. Y dile que si lo veo, le parto la cara. El papel crujió en mi puño. Lágrimas salpicando las páginas. Carmen entró: ¿todo bien? Mentí. Guardé el sobre. Y salí corriendo al duende. Donde sabía que él tocaba. El bar estaba abarrotado. Humo denso como niebla. Palmas marcando ritmo. Alejandro en el escenario. Guitarra en llamas. Cantando la leyenda del tiempo. Lo interrumpí al final. Arrastrándolo al callejón trasero. Lee esto. Jadeé. Tendiéndole la nota. Su rostro palideció. Pero su mandíbula se endureció. No me asusta tu padre, Diego. Pero a ti sí. ¿Qué quieres hacer? Quería huir. Besarlo hasta olvidar. Pero el pánico me paralizó. Dame tiempo. Supliqué. Él asintió. Pero en sus ojos vi la grieta, el amor herido por la cobardía. Esa noche. Solo en casa, mi padre ausente en su bar. Reproduje nuestros audios antiguos. Su voz anónima ahora un eco de inocencia perdida. Lloré hasta el amanecer. El albaicín testigo mudo de mi guerra interna. Los encuentros se volvieron robados. Fragmentos de paraíso en un infierno cotidiano. Mañanas en su cama. Donde el sol nos encontraba enredados, tardes en la librería. Donde él entraba disfrazado de cliente. Sus ojos prometiendo noches. Pero el DNN era palpable, mi padre merodeaba. ¿Preguntas punzantes en la cena donde pasas las noches? Y yo respondía con medias verdades que sabían a bilis. Alejandro. Paciente al principio. Empezó a presionar: Diego. Si no lo enfrentamos, esto nos matará. Sabía que tenía razón.
Pero el abismo me paralizaba. Una quincena después. El punto de quiebre se acercó sigiloso. Recibí una llamada de un número desconocido, mi hermano menor. Paco. Que estudiaba en Madrid pero visitaba. Papá está furioso. Diego. Dice que te has vuelto loco por un tío. ¿Es verdad? El mundo giró. Paco. El Golden Boy. El que siempre cumplió las reglas. No es así. Mentí. Pero mi voz traicionó. Colgué. Corría Alejandro. Y en su ático. Entre sollozos. Le conté. Me abrazó. Su calor un refugio. Y por primera vez. Hablamos de futuro real, vámonos a Málaga. Empezar de cero. Asentí. Pero el miedo era un ancla. Esa noche. Mientras dormíamos. Mi teléfono vibró, un mensaje de mi padre. Mañana hablamos. O se acaba todo. El amanecer irrumpió como un verdugo. Luz cruda colándose por las rendijas de las persianas del ático de Alejandro. Desperté con su brazo sobre mi cintura. Su respiración cálida en mi nuca. Un instante de paz robado al caos. Pero el mensaje de mi padre ardía en la pantalla, baja ahora. O mando a Paco a buscarte. Paco. De vuelta inesperadamente. El pánico me levantó de un salto. Vistiéndome a tientas mientras Alejandro murmuraba somnoliento, ¿qué pasa? Le expliqué. Voz quebrada. Y él se incorporó. Ojos alerta, ve. Enfréntalo. Yo te espero aquí. Su beso de despedida fue un juramento silencioso. Labios que prometían resistencia. Bajé las escaleras del edificio de Alejandro como un condenado. El Realejo despertando con el cloqueo de palomas y el aroma a pan recién horneado. Granada parecía burlarse, fachadas renacentistas sonriendo con ironía. El viento del sur llevando ecos de cantes hondos desde algún tablao lejano. Llegué a casa sudando. El corazón un bombo en el pecho. Mi padre estaba en el salón. Sentado en su sillón raído. Paco a su lado como un centinela. Mi hermano. Con su uniforme de policía en ciernes, camisa planchada. Expresión severa. Me miró con una mezcla de lástima y reproche. Diego. Dijo mi padre. Voz como un trueno lejano. Siéntate. Tu hermano ha venido a ayudarte. El aire se espesó. Cargado de incienso rancio de la iglesia y tabaco negro. Paco habló primero. Tono conciliador pero filoso, papá me lo contó todo. Ese. Profesor. ¿Es verdad lo que dicen? Mi garganta se cerró. Palabras atascadas como huesos de aceituna. Miré a mi padre. Su rostro surcado de arrugas como grietas en la sierra. Ojos que una vez me arrullaron ahora me juzgaban. Hijo. Esto es una enfermedad. El cura dice que con oración y disciplina se cura. Paco te llevará a un retiro en las afueras. Un retiro. Imaginé celdas frías. Rezos forzados. Exorcismos disfrazados de terapia. El horror me subió por el esófago. No. Susurré. Y luego más fuerte, no voy a ningún lado. Mi padre se levantó. Lento como un toro herido. Y me abofeteó. El impacto fue fuego en la mejilla.
Un estallido que me tiró contra la pared. Cobarde. Traicionas tu sangre por un vicio de sodomita. Paco intervino. Sujetándolo, papá. Cálmate. Pero yo ya sangraba. No solo el labio partido, sino el alma hecha jirones. Corrí escaleras arriba, atrancando la puerta. El teléfono en mano. Llamé a Alejandro, ven. Ahora. Se acabó el silencio. Colgué. Empaqué una mochila raída al ropa. El libro de Lorca. La guitarra que él me regaló. Y esperé. El corazón latiendo al ritmo de un lamento gitano. Alejandro llegó en taxi. Rostro pálido bajo la luz del mediodía. Bajamos por la puerta trasera. El barrio observándonos con ojos invisibles. En el coche, me abrazó. Su camisa absorbiendo mis lágrimas, lo hiciste. Diego. Es el primer paso. Pero el paso era un salto al vacío. Nos instalamos temporalmente en su ático. Un refugio precario con colchón en el suelo y latas de atún como cena. Él daba clases dobles. Yo pedí horas extras en la librería Carmen. Al enterarse, me abrazó, eres valiente. Chaval. Aquí tienes familia. Pero la tormenta rugía. Mi padre no se rindió. Llamadas diarias, vuelve. O te borro del testamento. Eres un vergüenza. Paco visitó una vez. Trayendo folletos de terapias de conversión, hermano. Piénsalo. Por la familia. Lo eché. Gritando verdades que había tragado años, la familia que me odia no es familia. Alejandro me sostenía después. Sus brazos un dique contra la inundación. Pero el desgaste nos minaba, discusiones tontas por dinero. Noches en vela por el estrés. Él. Presionado por su propio pasado. A veces se cerraba, no quiero ser tu salvador. Diego. Quiero ser tu igual. El punto de no retorno llegó 2 semanas después. En una noche de tormenta que azotaba Granada como la ira divina. Yo había salido a comprar en el mercado de San Agustín. Regresando con bolsas de verduras. Cuando vi a mi padre esperándome en la puerta del edificio. Solo. Sin Paco. Ojos hundidos como pozos. Hablemos. Hijo. Dijo. Voz rota por primera vez. Subimos. Alejandro ausente en una clase. En el salón improvisado, mesa coja. ¿Sillas desparejadas? Se sentó. Manos temblorosas sobre las rodillas. Te quiero. Diego. Pero esto. Me mata. Tu madre. Si viviera. Invocó su fantasma. Y el mío se quebró. Lloramos juntos. Un llanto crudo. Animal. Donde confesé todo, el armario. El amor por Alejandro. El odio a mí mismo que me había forjado. Él escuchó. Mudo. Y al final. Murmuró, prueba el retiro. Por mí. Me negué. Y él se fue. Dejando un silencio que pesaba como plomo. Esa noche. Alejandro volvió y me encontró deshecho en el suelo. Se acabó. Sollocé. Perdí a mi familia. Él me levantó. Me llevó a la cama. Y allí.
en la oscuridad rota por relámpagos. Me hizo el amor con una desesperación que rayaba en violencia, mordidas que marcaban. Uñas que arañaban. Un ritual para exorcizar el dolor. Somos nuestra familia ahora. Jadeó contra mi piel. Pero al amanecer, el vacío era un agujero negro. La ciudad nos rechazaba sutilmente. En la librería. Un cliente, el amigo de mi padre, dejó de venir. Murmurando, escándalo. Alejandro perdió una alumna cuya madre lo acusó de influencia indebida. El chisme se extendía como hiedra venenosa, el librero y el guitarrista. ¡Qué asco! Salíamos menos. Nos encerrábamos. El amor volviéndose claustrofóbico. Una noche. En un arrebato. Alejandro propuso, hablemos con tu padre. Una tregua. Rechacé. El rencor fresco como una herida. Me abofeteó. Alejandro. Por amarte. El clímax se gestó en silencio. Un volcán dormido bajo la sierra. Fui al duende solo. Buscando catarsis en el flamenco. El bar bullía. Duendes danzando en el aire cargado de sudor y vino. Alejandro tocaba. Ajeno. Su guitarra llorando por nosotros. Al final. Un borracho, vecino del barrio, gritó desde una mesa, canta para tu maricón. Silencio. Alejandro palideció. Pero siguió rasgueando. Yo. En la barra. Sentí la rabia estallar, me levanté. Lo enfrenté. Cállate. O te callo yo. Puños volaron, el hombre me golpeó. Yo respondí. Y el bar se convirtió en caos. Alejandro me sacó. Sangre en mi camisa. Ojos fieros, basta de escondernos. Diego. Mañana lo enfrentamos todo. Regresamos al ático. Vendándome la mano. Y allí. En la penumbra. El turning point se cristalizó, si no luchamos. Nos consumimos. Dijo. Asentí. Pero el miedo era un espectro. Esa noche. Soñé con mi madre. Su voz susurrando, vive. Hijo. Desperté resolviendo, era hora de romper las cadenas. El día siguiente. El sol abrasador de agosto. Fuimos a casa de mi padre. Paco abrió la puerta. Rostro pétreo, no es buen momento. Insistimos. Entramos. Mi padre en la cocina. Cortando cebollas que no ocultaban sus lágrimas. ¿Fuera? Sodomita. Gruñó Alejandro. Pero yo me interpuse, escucha. Papá. Te quiero. Pero no a costa de mí. Las palabras fluyeron. Un torrente, el dolor de años. El amor que me salvaba. La familia que construía. Él gritó. Paco me dio. Pero al final. Un silencio exhausto. Vete. Dijo mi padre. Pero vuelve algún día. Salimos. El aire libre como un bálsamo. Manos entrelazadas. El secreto estaba expuesto. El armario astillado. Pero la libertad tenía precio, soledad familiar. Miradas en la calle. Noches de duda. Alejandro y yo nos aferrábamos. Pero las grietas crecían.
La ruptura con mi padre fue un corte limpio. Pero las heridas supuran lento en la carne de Granada. Pasaron días de limbo, donde el ático de Alejandro se volvió nuestro búnker, paredes que absorbían los ecos de discusiones ajenas. Pero no las nuestras. Él intentaba normalidad, clases de guitarra en el salón, improvisando bulerías que me arrancaban sonrisas forzadas. Y yo, en la librería, fingía entereza ante Carmen, que ahora me mimaba con cafés dobles y consejos de viuda. El amor verdadero es el que sobrevive a las tormentas. Diego, agárralo. Pero las tormentas arreciaban internas, sueños donde mi padre me desterraba al desierto de tabernas. O peor, donde Alejandro se cansaba de mi sombra. El chisme se ramificó como las raíces de un olivo centenario. En el mercado, vendedores que antes me regalaban una aceituna ahora desviaban la mirada. En el paseo, parejas nos cruzaban de acera. Una vez, saliendo del cine, habíamos visto una reposición de Todo sobre mi madre. Almodóvar como bálsamo queer. Un grupo de chavales gritó maricones, desde un balcón. Alejandro apretó mi mano. Siguió caminando. Pero yo sentí la bilis subir. ¿Por qué no les gritas? Él se detuvo bajo un farol. Luz amarilla bañando su rostro cansado, porque pelear con sombras nos agota. Diego. Pelea por nosotros. No contra ellos. Tenía razón. Pero el rencor era un fuego que me consumía. Nuestras noches se volvieron rituales de consuelo. Él cocinaba potajes andaluces, especiados con recuerdos de su abuela en la Alpujarra. Y yo leía en voz alta fragmentos de Bodas de sangre. Lorca como puente entre nuestro dolor. El sexo. Antes un éxtasis liberador. Ahora era urgente. Desesperado, cuerpos chocando como olas contra los acantilados de la costa tropical. Buscando en el otro la afirmación que el mundo negaba. Dime que valgo la pena. Jadeaba yo una noche. Sus uñas en mi espalda. Valemos los dos el mundo entero. Respondía. Su voz quebrada por el esfuerzo. Pero al amanecer, la duda regresaba. Un huésped no invitado. Paco llamó una semana después. Voz tensa al teléfono. Papá está mal. Diego. No come. Solo bebe. Ven solo. Dudé. Pero el lazo sanguíneo tira fuerte. Fui al piso familiar al atardecer. El albaicín teñido de púrpura. El aroma a jazmín marchito en el aire. Mi padre en el balcón. Encorvado sobre una cerveza. Barba descuidada como maleza. No me miró al entrar. Siéntate, murmuró. Hablamos poco, sobre mi madre. Como ella habría odiado el escándalo, sobre su juventud en el servicio militar, donde aprendió a ser hombre de verdad. Al final, soltó, te echo de menos. Hijo. Pero no puedo aceptarlo. Lágrimas surcaron su rostro curtido. Y por un instante, vi al hombre vulnerable bajo la armadura. Lo abracé. Rígido al principio. Luego cedió. Vuelve cuando quieras. Solo tú. Salí con el corazón partido. Pero un hilo de esperanza tejido. Alejandro me esperó despierto. Té de manzanilla humeante. Le conté. Y él sonrió. Triste, es un comienzo. Pero no te atasques en el pasado. Diego. Esa noche, planeamos ahorrar para un piso propio.
Quizás en el Sacromonte. Cerca de los tablaos donde él soñaba tocar. Emocionados. Follamos con ternura renovada. Sus labios trazando mapas en mi piel. Prometiendo futuros. Pero el destino. Juguetón como un gato con lana. Lanzó su garra. 2 días después. En la librería. Entró un inspector de Hacienda, un trámite rutinario. Dijo Carmen. Pero al revisar cuentas. Encontró irregularidades menores, facturas perdidas. Un error mío en el registro. Multa de 1000 euros. O cierran un mes. Dictaminó. Carmen palideció, la librería era su vida. Yo me culpé. Ofreciendo mi sueldo. Pero Alejandro intervino, vendamos la guitarra vieja. Cubriremos. Su sacrificio me dolió como un latigazo, esa guitarra era su talismán. Heredada de su abuelo. No. Protesté. Pero él insistió. Ojos firmes, por nosotros. La multa pagada. El estrés nos fracturó. Discutimos por tonterías, yo. Paranoico con las miradas en la calle, él. Frustrado por mi inseguridad. Actúa como si el mundo fuera nuestro. Diego. Explotó una noche. Tras un día de alumnos cancelados por rumores. El mundo nos escupe. Grité yo. Lágrimas calientes. Nos separamos enfadados. Él saliendo a tocar. Yo vagando por el Darro. Piedras mojadas bajo mis pies. El río murmurando culpas. Regresé tarde. Encontré la nota, necesito aire. Vuelvo mañana. Te amo. El pánico me invadió, ¿y si no volvía? Pasó la noche en vela. Reproduciendo audios antiguos. Su voz anónima ahora un lamento. Al amanecer. Llegó. Ojeras profundas, fui a ver a mi hermano. Le conté de nosotros. Su hermano. El vigilante eterno. Dijo que soy una vergüenza. Pero. Lo enfrenté. Lo abracé. Orgulloso. Pero el agotamiento nos marcaba. Decidimos terapia, un grupo LGBT en el centro. Sesiones gratuitas en un local con arcoíris descoloridos. Allí. Entre desconocidos compartiendo historias, un chico apaleado en Motril. Una lesbiana desterrada de su aldea. Encontré eco. Alejandro habló poco. Pero su mano en la mía era ancla. El verano cedió al otoño. Hojas doradas cayendo como confidencias rotas. Mi padre envió una carta, Paco se casa en Navidad. Ven solo. Dolor. Pero progreso. Alejandro consiguió un gig en un festival de flamenco en La Chana. Su voz elevándose sobre la multitud. Y yo. En primera fila. Lo vi renacer. Después. En el camerino. Me besó con pasión pública, esto es nuestro. Diego. El mundo no aplaudió. Pero no nos ahogó. Sin embargo. El clímax se cernía. Un nubarrón en el horizonte de la sierra. Una mañana. En la app que nos unió ahora un relicto. Vi un audio anónimo, Diego. Aléjate de Alejandro. Te destruirá como a mí. Ex. ¿Enemigo? El veneno se filtró. Dudas royendo la base de nuestro amor. La duda plantada por ese audio anónimo era una semilla de mandrágora.
enraizándose en la tierra fértil de mis inseguridades. Lo borré. Pero las palabras persistían. Susurrando en los momentos de quietud, ¿quién era esa voz? Un ex de Alejandro. ¿Herido y vengativo? ¿O un eco de mi paranoia? Se lo conté esa noche. En el ático donde el viento otoñal aullaba como un lobo en la puerta. Él frunció el ceño. Guitarra en mano, ignóralo. Diego. Es el odio de Granada. Disfrazado de digital. Pero sus ojos evitaron los míos. Y el silencio que siguió fue un abismo. Los días se volvieron un baile precario sobre cristales rotos. Él tocaba más. Ensayando para el festival. Ausente en cuerpo y alma, yo. En la librería. Perdía páginas en sueños. Carmen regañándome con afecto maternal. El grupo de apoyo nos salvaba, allí. Compartí el audio. Y un veterano, un activista cincuentón con tatuajes de puños arcoíris advirtió, el pasado siempre muerde. Confronta. O te come. Alejandro. Reticente. Prometió, hablaremos después del geek. Pero el geek se acercaba como un tren sin frenos. Y con él. La presión. La noche del festival en La Chana fue un torbellino de pasión contenida. El barrio obrero bullía, antorchas iluminando el escenario improvisado. Olor a sardinas asadas y cerveza derramada. Familias apiñadas en sillas plegables. Alejandro subió. Spotlights bañándolo en oro. Guitarra rasgando el aire como un grito primal. Cantó por tu amor. Dedicándomelo con un guiño que me erizó la piel. Su voz elevándose sobre el bullicio. Cruda. Vulnerable. La multitud aplaudió. Palmas como truenos. Y por un momento. Fuimos invencibles, yo en primera fila. Lágrimas mezclándose con sudor. Él en el centro del mundo. Pero el después fue veneno. En el camerino improvisado, una carpa raída con espejos empañados. Irrumpió un hombre, treintañero. Barba descuidada. Ojos inyectados en rencor. Felicidades. Amor. Escupió. Voz que reconocí del audio. Alejandro palideció. Javier. Vete. Javier. El ex. El que lo dejó en Sevilla. Pero ahora. Regresado como un espectro. Soltó, pregúntale por qué me abandonó. Chaval. Por miedo a su familia homófoba. Me miró. Sonrisa torcida, y ahora te hace lo mismo. Te usará hasta que duela. Salí tambaleando. El festival un borrón de luces y risas ajenas. Alejandro me alcanzó en el callejón. Lluvia fina empezando a caer como lágrimas divinas. Diego. Espera. No es lo que piensas. Lo enfrenté bajo el diluvio. Voz rota, dime la verdad. ¿Me mientes como a él? Confesó entonces. Palabras ahogadas por el agua, Javier no lo dejó, él lo dejó a él. Presionado por su familia en la universidad. Un armario que lo asfixiaba. Te lo oculté porque temía perderte. Como lo perdí todo antes. El dolor en su rostro era espejo del mío, dos almas heridas. Sangrando bajo la tormenta. Grité entonces. Toda la rabia acumulada, por mi padre. Por Granada. Por el amor que nos destrozaba. No soy tu redención. Alejandro. No soy tu segundo intento. Él cayó de rodillas en el barro.
Lluvia lavando su rostro, lo sé. Eres mi todo. Pero si no confío. ¿Qué queda? Nos abrazamos allí. Empapados. Cuerpos temblando no solo por el frío. Perdóname. Susurró. Solo si prometes verdad absoluta. Respondí. Lo hizo. Y en ese clímax de confesiones. Nos besamos con furia bíblica. Lenguas entrelazadas como raíces rebeldes. El mundo disolviéndose en agua y deseo. Regresamos al ático. Mudos. Pelados de ropa mojada. Nos amamos esa noche con una honestidad brutal, no ternura, sino catarsis. Cuerpos chocando como espadas en duelo. Gemidos que exorcizaban fantasmas. Te amo. Jadeó él en mi oído. Y yo. Arqueándome. Respondí, y yo. Pero no más mentiras. Durmió en mis brazos. Pero el amanecer trajo claridad fría, el audio era solo un catalizador, el verdadero clímax era nuestra decisión de quemar el pasado. Al día siguiente. Confrontamos a Javier por teléfono, Alejandro lo llamó. Voz firme, se acabó tu veneno. Déjanos en paz. Colgó. Y nos reímos. Histéricos. El alivio como un bálsamo. Pero el eco persistía, confianza fracturada. ¿Qué curaríamos lento? En el grupo. Compartimos, el clímax no es la pelea, es elegir quedarte. Aplausos dispersos. Y en sus ojos vi nuestro reflejo. Mi padre llamó esa semana. Voz ronca, vi el festival en el periódico. Tú. Amigo canta bien. No amigo, un paso. Invité a Alejandro a Navidad. Y él aceptó. Nervioso. Paco me dio, ven. Por mamá. El perdón era un horizonte brumoso. Pero visible. El invierno nos envolvió. Niebla bajando de la sierra como velo nupcial. Ahorrábamos. Soñando con un piso en el Albaicín. Cerca de la librería. El amor. Ahora maduro. Era menos fuego y más brasa, paseos por la Alhambra nevada. Manos enguantadas. Susurros que ya no necesitaban app. Pero el clímax nos había marcado, éramos supervivientes. Cicatrices como medallas. Una noche. En la cama. Él tarareó la voz. Una copla antigua. Su voz anónima de nuevo mía. Gracias por susurrar mi nombre. Dije. Sonrió, gracias por escucharlo. El invierno en Granada es un amante traicionero, abraza con niebla fría que se cuela en los huesos. Pero deja regalos de silencio cristalino. Donde los pensamientos se congelan en verdades puras. Después del clímax con Javier. Alejandro y yo entramos en una fase de reconstrucción. Ladrillo a ladrillo. Como restaurar un palacio nazarí en ruinas. El ático. Antes claustrofóbico. Se volvió nido, compramos una lámpara de segunda mano en el mercadillo de Fajalauza. Su luz ámbar pintando sombras danzantes en las paredes. Y colgamos fotos, una de nosotros en la sierra. Sonrisas tímidas bajo picos nevados. Cocinar juntos se volvió ritual, él. Machacando ajo para alioli con maestría andaluza, yo. Cortando perejil con manos que ya no temblaban tanto. La terapia grupal nos salvó. Un faro en la bruma. Cada jueves. En ese local con sillas plegables y café aguado. Desentrañábamos capas, yo.
El hijo del militar que internalicé el odio como armadura, él. El músico que usaba la guitarra como escudo contra el rechazo. Una sesión. Una chica trans compartió su transición en un pueblo conservador. El precio de ser tú es alto. Pero el de no serlo es la muerte. Sus palabras resonaron. Y al salir, bajo la luna llena sobre la catedral, besamos con gratitud renovada. Somos afortunados, murmuró Alejandro. Sobrevivimos. Mi padre avanzaba a rastras, como un río que horada la piedra. Navidad llegó con vientos helados. Y fuimos, yo solo primero. Como acordado. El piso familiar adornado con luces parpadeantes y olor a turrón. Paco y su novia. Risas forzadas, mi padre. En la cabecera. Ojos evasivos. Hablamos poco. Pero al brindar con manzanilla. Tocó mi hombro, me alegro de verte. Hijo. No mencionó a Alejandro. Pero el gesto era grieta en su muro. Al día siguiente. Lo invité, solo un café. Llegó. Guitarra al hombro como talismán. Y se sentaron en la cocina. Tensión espesa como sopa de ajo. Mi padre gruñó algo sobre talentos musicales. Alejandro respondió con anécdota de camarón. No abrazo. No perdón total. Pero un café compartido es semilla. El año nuevo trajo mudanza, un piso diminuto en el Sacromonte. Cuevas blancas con vistas a la Alhambra como un sueño petrificado. Ahorrado con sudor yo. Horas extras vendiendo guías turísticas, él. Gigs en tablaos. Era nuestro. La primera noche. Abrimos cava barato. Bailamos un tanguillo improvisado en el suelo desnudo. Su risa vibrando contra mi pecho. Aquí empieza lo nuestro. Dijo. Y follamos contra la pared. El eco de la cueva amplificando nuestros gemidos como un himno pagano. La sociedad. Lenta. Cedía. Carmen promovió un rincón queer en la librería, Orgullo Literario. Con lecturas de Lorca y lecturas contemporáneas. Alejandro tocó en la inauguración. Su voz llenando el espacio. Y clientes y curiosos. Aliados lo aplaudieron. Mi padre ni vino. Pero envió un libro, Poemas del Cante Jondo. Nota adjunta, para que no olvides tus raíces. Lágrimas al leerlo, raíces que ahora incluían a Alejandro. No todo era rosa, discusiones por celos tontos y yo. Paranoico con fans femeninas en sus shows, él. Frustrado cuando yo priorizaba llamadas de Paco. Pero aprendimos, hablar antes de que hirviera. Como desahogar una olla a presión. El sexo evolucionó a intimidad profunda, mañanas perezosas. Sus dedos trazando constelaciones en mi espalda. Susurros de "te veo", que valían más que clímax. Primavera floreció. Jazmines perfumando el aire. Y con ella. Un gig mayor para él, un festival en Córdoba. Invitación para mí. Fuimos en tren. El paisaje andaluz desfilando como lienzo vivo. En el hotel. Una noche de hotel. Nos amamos con la ventana abierta. Brisa Kerin, nuestros suspiros al Guadalquivir. Esto es la curación. Dijo después. Fumando en la terraza. Mi cabeza en su regazo. Regresamos cambiados. Listos para el mundo. Mi padre nos invitó a cena en primera vez oficial. Mesa tendida con gazpacho y cordero. Paco y familia presentes. Tensión inicial.
Pero anécdotas fluyeron, Alejandro contando historias de flamenco. Mi padre riendo a regañadientes. No dijo acepto. Pero al despedirse, apretó la mano de Alejandro, cuida de él. Suficiente. El verano nos encontró sólidos. Paseando por el Albaicín como dueños. Manos entrelazadas sin miedo. La app Voces Ocultas la cerramos. Pero su espíritu vivía en nosotros, audios caseros. Grabados en la cueva. Su voz susurrando mi nombre en la quietud. ¿Y ahora? En una tarde de agosto. Sentados en la plaza de Beiberrambla con helados de turrón. Miro a Alejandro, arrugas de risa en sus ojos. Guitarra al hombro y pienso, el amor no es ausencia de tormenta. Sino navegarla juntos. Mi padre llama a veces. Voz más suave, Paco invita a barbacoas. No es perfecto. Pero es real. Al final. ¿Qué queda? Un susurro en el viento de Granada, vive. Ama. Sin arrepentimientos. Y en mi pecho. No ya un secreto. Sino una canción que canto a pleno pulmón.